Croeso mawr felly I Adran Bro Alaw. Ma'r rhestr yn ein bai, easy cadw cadref yn
Ydy gyfeisfreddwyd bod y bwysfilod od wedi mynd â delyth am wgli yn y nos. O na! Dyna ddigon o fflol ydi rwan. Dyma fy jungle i, y fi sy'n rhoi'r heolau lawr i chi. Petai rhywun yn ymosod, mi fydda i'n eich gwarchod. Petai rhywun yn ymosod, mi fydda i'n eich gwarchod. A cadw chi'n saff na fi. Chwilio ar hyd y lle, chwilio o twll a gornel. Chwilio'r marwl y coman, i fyny drwy dŵr i'r llew. Chwilio o bethau, a chwilio nes fod nos yn cael. Wel, ddaru rhywun weld unrhyw beth yn y nos? Esgus ydych fi, sir. Be rwan? Pan o'n i'n dringo fyny i'w Drwm hes o cartref? Ydw, sir. Os bydd ti'n deg helwyd ac yn gwneud yr holl loes mae bawb, mi fyddai'n deg archaru a blwyddyn. Tidfil? Be? Bydd ti fynd at delyth am wgli grwydro'n hes o cartref heb fy nganiatadu. Am hynny, di am dy garcharu a flwyddyn. Mwciod, rhwch o yn y gell. Arhoswch fe ni, dad. Y fi oedd isio mynd i grwydro. A diolch i Tidfil, da ni adran ôl y saff. Diolch i Tidfil? Wel ia, wrth grwydro, fy ni ddigwydd taro'r y bwysfilod gwyllt. Ond, gan fy mod i'n gwybod fy ffordd o gwmpas y jungle, fy ni wedi dianc adren saff. Welsoch i'r bwysfilod od? Do, a diolch i Tidfil, da ni adran ôl y saff. Felly gael ddod yn rhywun wan. Please, dad. O'r gorau, ond rhaid i ti addo beth i grwydro ymhes o cartref eto. Dwi'n gafo, dad. Achos ar ôl crwydro, dwi'n gwybod does unman yn debyg i adra efo chi. Hwyl!